Ramchung ramleng ah a ummi kan Laimi vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Atu cu kan hnu naite ah Malaysia ah vanchiat a tong i inn dot riatnak in a tlami a nunnak a liammi kan fanu Sui Hliat Ṭial kum 20 le kum khat a simi he pehtlaih in hawt ngaingaimi thawng a si. Sinain a hawt tikah thawng ṭha lei si loin thawng chia lei in a si. Cucaah cun mah he pehtlaih in ka um khawh ve lo caah tu hi Facebook in live in ka van langh ve nak a si. Le hmaisa bik ah hal kan duhmi hna cu Thlantlang i mino pawl, Thlantlang i bu kip i pastor pawl, evangelist pawl le ramkhel party pawl i MP pawl vialte khoika dah nan um? Mah hihi hmaisa bik ah hal kan duhmi hna a si. Le thinhun in rak i la hlah u law, ka kum hi kum 70 a si ve cang i kan pa pakhat nih a ngaihchiat tuk caah a lung a fah tuk caah a van chimmi a si ti kha theihthiamnak he nan ka ngaihpiak nakhnga dingah hmaisa bik i Khrih min in zaangfah kan nawl hna. Le hi kan fanu Sui Hlei Ṭial kum 20 le kum khat a simi nih vanchiat a tong i a nunnak a kan liamtak tikah ram pahnih a simi Malaysia ram kan Kawlrampi hmenh nih tlunpi khawh a si ti an pass cangmi kan Lairampi nih a cozah hmenh nih an pass cangmi sinah a Thlantlang a myone bak ah khuachung ah luhpi khawh loin Thlantlang myomah cu soba i timi donnak hmun ah khat i bantukin an phummi le an tuahto ning zoh tikah hin phun hnih in kei cu ka hmu. Kan miphun kan phung le kan phunghram zei ah an kan relpiak lonak cun a pahnihnak ah cun kan Khrihfa phung le lam zei ah an kan relpiak lonak in ka hmu. Le mah tikah ka ngaihchia tuk hringhran ka celh lo. Nehemiah a ngan pakhat a hme pathum ah Nehemiah nih thawng a theih i a ṭah bantuk te hin saltannak chung a luatmi khika ram i a nung rihmi hna cu harnak nganpi chung le ningzahnak chung i an um ko. Jerusalem kulhnak vampang hna cu an cim dih i a kutka hna cu mei nih a hrawh dih hna an ti. Cu bia cu ka theih tikah ka ṭhu i ka ṭap i saupi ngaihchia in ka um i vancung Pathian hmaiah rawl ul lengmang le thlacam lengmang in ka um a ti. Cucaah hi thawng theih ve tikah kei zong ka um kho lo i atu ah hin ka vun langhnak a si. Le nan pu le nan pa le nan nu le nan pa tampi nih cun nan ka theih lai nain atu lio mino tampi nih cun nan ka theih lai lo caah keimah le keimah i hmaisa bik ah hngalhternak ka van tuah ta lai. Kei hi ka chuahnak cu Saikah khua, Thlantlang peng Saikah khua, Zahnak tlang i ummi Saikah khua in a si. Sihmanhsehlaw kum hnih kum thum ka si in Maturam ah kan um i Maturam ah ka ṭhang. Cucaah cun mi tampi nih cun Matu Ngun Mang tiin an ka theihmi si. Matu Ngun Mang ti ti cu kaa lawm tuk hringhran. Bawi Jesuh he kan i lawhnak pakhat a si ve tiin ka ruah. Bawi Jesuh zong kha a chuahnak cu Bethlehem a si. A ṭhannak cu Nazareth a si tikah Bethlehem Jesuh an ti lo, Nazareth Jesuh an ti bantukin kei zong hi Matu Ngun Mang ti kawh ka si tikah kaa lunghmuih ngaite. Le hika hin van chim ka duhmi a um. Zeidah a si ti si ahcun kei hi 1974 May na 19 ah hin Bawi Jesuh he ai tongmi kan si. Ka rin ṭhan hlan zongah kan rammi, kan miphun hi a daw taktak vemi ka si. Laimi min serhsat nawn i an chim a si ahcun thi zong ṭih lomi ka si. Laimi kan kan far le pawl miphun dang nih duh tawk in an thangchiat ahcun thih ngamh bakin a cawlmi ka si. Le mah kong cu tlawmpal ka van chim lai. 1972 kum ah hin Matupi ah mah lio ah kong si um rih lo party cu um cang Nalaka timi lawng kha a rak si. Cu tikah Nalaka zung ah lo a ka pe. Zingkhat cu zung kai kai thawh tikah lakphak dawr ah kan theih ngaimi a kan daw ngaimi nu inn ah lakphak dawr ah ralkap pathum le kei kha lakphak kan ding ta zung ka kai lai ah kan din tikah mah ka ralkap pathum chungah pakhat cu senthum a si le Kuki leimi a si. Kanmah tlangcungmi Laimi a si. Kha tikah a sianginn chuak lak na kai lomi cu a poi taktak a si tiah khan a ka ti tikah cui kawl ral pahnih kap pahnih nih cun nanmah Laimi thamtham cu bawi nan ṭuan zongah degree nan hmuh zongah zeihmanh ah kanmah nih kan in rel hna lo. Kanmah facang kan in pekmi nan ei a nungmi nan si ko. Kannih kan Kawl nu pawl cu tangka pek lawng a ngah, nannih Lai nu cu tangka pek hmenh a hau lo tiah khan a ti tikah ka thin a hung ngai. Sinain zung kai kai thawh caah khan bianem tein ka chim. Aw, nan, nan facang zong cu kan in cawkpiak hna caah nanmah zong cu tangka nan hmu ve le no cu ralkap holh in ka chim cun nan tawka in funghreu a chuak lu cu ka ti. Cun Lainu zong cu an in dawt ve hna caah si ko kanmah zong Kawlram a siang kan kai le Kawl nu tampi zong nih an kan duh ve ko lai. Cu bantuk nanmah bantukin cu nu e kha nu kan ti lo. Nan ka hi a chia hru tuk tiah ka ti tikah a tho i lung in a ka cheh i sinain Pathian nih a ka khamh le a ka kheng lo voi li voi nga a ka cheh. Le hnu cun zung ka kai. Zan ah cun ralkap pathum nih meithal he an rak ka auh. Le mi nih um lonak an ka kalpi. Keimah chu nih a piahtana teimi kha cawkhui a si. Amah kha nam in kenter. Kar hlinga kar hlinga a hlatnak ah meithal in pahnih nih an ka bawh. Amah nih nam in a ka sawh lai, ka thi lai. Cu silole keimah nih ka tei le meithal in ka kah lai. Kanmah ralkap an thah caah a tuk caah ti kha a si. Sihmanhsehlaw cu lio ah a thi cangmi Rozing timi kha a ra le hi ka nau a si, party rianṭuanmi ka si, hi bantuk phung si lo, kal u a ti ka le ka kir. Le a ṭha cang. Sinain anmah takkhuai buci pa kha mi ṭha ngai te a si. A rau cang le a min zong ka philh cang. The buci the cu the cu ai tel. Mah nih khan mah kha a va chim tikah ralkap pawl cu a sik hna. Sik le annih an i cen dat ti lo zan ah cun an ka bawh le mah kha khan Matupi a phan cangmi nan theih lai. Atu i MCH hi akhu Dr. Uk atu i Dr. Uk umnak i pawng ah khin a si. Mah ka khin electric zong um rih lo, inn zong um rih lo. Mah ka cun anmah ralkap lak i aa thawng ngaimi Yuri i gold medal a hmumi le boxing i gold medal a hmumi mah pahnih nan i vel lai ti si. Mah cun a ṭha ko ka ti. Kan i vel manh hna anmah kha tho kho ti lo an pahnih khan ka ṭhuat hna. Ṭhuat tikah an celh te an zapin an ka bawmh. An ka bawmh le minute 30 kan rau. Le panga sizung ah an phan. Cu tikah palik kha an ra pali panga ke ka nau ngun mang tli cang. Ralkap an si le an ka ti. A si ti hmanh kanmah nih tuah awk a ṭha ti lo. Tli cang ti tikah cu ka timi hna cu keimah hi damiah zong ka si lo, keimah hi mifiar zong ka si lo, keimah hi tapung zong ka si lo. Hi kanmah Laimi vawlei a si. Kan Lairam a si. Ka tli lai lo. An ngamh ahcun kan i ṭhua rih lai ka ti. Cu tikah ralkap pawl nih khan a sung na khan maw ti khan hlah nan ngamh ahcun kan i ṭhua lai ka vawlei a si ka ti. Thingtan an hlonh le an kal. Khati khan um. Le a thaizing cu an ralbawipa le ralkap pali panga ka inn ah an ra. Le ngaihthiam an rak ka hal. Ah, midang si lo nangmah bak na si kan thinhun ding cu ti. Khat i ralkap sakhan le kan inn kha aa naih te le ralkap pawl nih chun ah kan inn ah buti an rak ei nak a si. Ka ralkap pawl zong cik cang ka sik hna ka velh hna ti. Le nangmah le kanmah kan i rem lo si ahcun kanmah ca zong ah ṭha lo a ti. Cu kei nih ka timi cu a hmaan e. nan nunnak thap bak thap bakin ram le miphun caah meithal tlai in aa pemi nan si. Matupi ah nan rat tikah lan nanmah Lainu cu tangka pek lo a ngah, kannih Kawl cu tangka pek lo cun a ngah lo hei ti te hna. Nanmah Laimi mifim thiam na zong zei kan rel hna lo timi hna cu buci ka celh bak lomi a si. Sihmanhsehlaw nizan ah ka kut ka thlak ahcun an thi lai. Ka kut ka thla lo, a hrial tun ka hrialmi hna a si. Cu te ralbawi ka theih tuk, nangmah kong kan theih tukmi a si. Sinain kan i rem lai ti le zan ah cun an lungtlin lonak an chim, kei zong ka lungtlin lonak ka chim le lakphak ti le chang kan ding ti hna kan i rem. Cu hnu cun ralkap zong cu an bia an i sum ngai, an tlunkal, an ṭhut, an dir, an luhchuah ni zong mi zei rel lo an umnak kha an ngol ngaingai a si. Kha bantuk khan kei hi ram le miphun a rak dawmi ka si. Cucaah van ruat law, kan vawlei cia cia ah, kan khua cia cia ah, kan phunghram, kan Lai phung in, kan Khrihfa phung in kan i phum dingmi si ko mi cu phum lo dingin an timi hi zeidah a si? Hi he pehtlai in khoika dah mino nan um? Khoika dah pastor le evangelist pawl nan um? Khoika mi MP pawl nan um timi kha hal kan duhmi hna a si. Le mah le mah i velh lawng kan ṭhawn ne hnga? Pakhat van chim ka duh. 1973 kum ah cu ahcun tama zama ah ka lut cang. Ka lut cang i Thlantlang ah Saika ah khan Matupi ram ah pa missionary ah pahnihnak pakhatnak ah Reverend That Dun, pahnihnak ah Reverend Pa Hrek a si. Khakha ka nu i a u len si. Cu tikah cu ka nu upa channu kha a dam lo ti ka theih le tama meeting tuah ah Hakha ka rak phan. Kan bawi sinah ka hal le zan hnih riak in Saika ka va kal. Ka rak kir. Ka rak kir tikah tu cu Pa To Thlantlang chawdawr i Pathian thluachuah pek ngaimi kha kha Pa To kha ka nau a si. Kha Pa To u atu cu a kan kaltak cang. Lian Or nih khan hi ka nungak an um le kan leng lai a ti. Mah cun nungak inn zong cu khoi dah si ka thei lo, kan hei kal tikah a leng khan Pa Tum, Pa Tum, nan um maw ti au tikah cun tlangval panga bak an rak chuak ai. An rak chuak le Pa Or cu a hngawng an rek ko. An rek le ziama cun nan rek e, mah ti ti phung si lo te a ti. Nangmah kan in ngiar, na kan ṭih maw a ti. Ya cakei nan si ṭung lo, uihrang zong nan si ṭung lo, ya kan ṭih hna lai ka ti. Minung le minung cio ka ti. Nangmah pe kan in ngiar cu ti si. Mah hnu cun a ka ngamh ko e, nan duh ahcun ka ti. Mah cun ahodah a si ti Ceu Nawl, Lal Lian, Uk Lian, a thi cangmi Mang Chin cu an hawipa pakhat panga bak an si. Le annih an ruahnak ah Ceu Nawl hi a tei lai an ti, Ceu Nawl he a kan a kan ṭhuatter. Ṭhuatter le ka chuih le ai hlonh bak ve. Ai hlonh le a rak tho ṭhan, a tha cu ṭhawng bak ve. Sinain kan i sual len. A hnu ahcun khat khan kan i sual len le lung bak an van ka cuk. Mah khan an panga bak le keimah cu minute 30 kan i vel. Kha lio ah Thlantlang ah electric mei um rih lo. Cu tikah Thlantlang kha kha ka lan sung pawng kha an chuak dih le mei inn van bak len kan zoh. Le an ṭhat ning cu ke ngol cang u. Minung panga bak nih minung pakhat nan velh le nan tei lo hi ngol cang u an ti. Le an ngol ve anmah zong. Kei zong cu ka hmur cu lung an ka cumh le mah te lawng cu si. Mah kha kha kai thlop. Kan khuanu cia zing a si, a thi cang. Inn ah ka va kal le tisa hna a ka kholh piak. Cu ahcun an ra ṭhan ko. An ra ṭhan le oh atu cu a thi thi kan thi ko lai ta ka ti. Ka van i tim ah khan si lo. Upa an ra le an kan sik. Khakha kanmah leimi pei si cu. Kan pu zam hram zam i fa pei si cu. Ngaihthiam va hal u ti le kan ra ti aw a ṭha tuk. Zei ruang hme aa tong bal lomi nan ka velh ka ti. Ka ti tikah zo leimi kan in ruah caah ti. Ah kei hi Maturam ah ka um. Laimi Chinmi kan si ti. Miphun thleidannak, holh thleidannak ka ngei lo. Zo zong, Miram zong, Lautu zong, Thlantlang zong, Halkha zong, Senthang zong, Falam zong, Tedim zong, Laimi dih kan si. Cu mi si ruangah kan velh hei ti hna cu kha bantuk ti hlah u ka ti. Anmah zong ka sik hna. Sile an fel ve. Thlantlang Halkha kal kai thawh cu Thlantlang khualu tiang bak hi an rak ka thlah ve an panga te khan no. Chim ka duhmi cu mah le mah velh vial ah cu aw khual ui khuachung a hung lut le inn ui nih an seh bantuk bak khan mah le mah i vuak le i seh le i ṭheo ahcun kan ralṭha ngai nain kan phungram le kan Khrihfabu kan Khrihfa phunglam hrawk in kan thih hmanh ah an kan hnem hlei lo. Kan i phum dingmi zong duh lomi ah khan cun dai te kan ummi ka van ruah tikah ka khuaruah a har tuk hringhran mi si. Cucun khoika dah nan um? Mah kha van hal ka duh. Cun a pathumnak 1985 ah hin Falam ah ka um. Ka phan Chin Evangelical Fellowship of Burma timi in ES ah an ka thim le Matupi in Falam ah kai ṭhial. Cu tikah kan Laimi i politician i pa bik a simi Bawi Cin pa U Hrang Nawl hi a hrin ṭhan le phungchim ah AG nih an sawm. Bu kip nih an sawm tikah cun Ngun Mang caan ka nei lo ṭhawn hala phungchim ding ka tuah piak a ti. E ka ti le kha ka living chat pawl ka ka sawm na le cu ding kan tuah ṭha hnga maw ti a ṭha an ti an lungtling dih ṭhawn hala phung kan chim ter. Cu tikah liberal cawnpiaknak a dik lo ning kha a chim. Le a u le pahnih tleicia an si cang. Stephen Reverend Dr. Stephen Van Bik le cun khi a u bak simi Sang Or Sang Oi an cawnpiaknak a dik lomi kha Big Oi theology ti lawng kha chimmi si ko. Khakha aho nih dah kan liberal Khrihfa le rianṭuan pawl nih kawngsi uk a ṭha to kha an va tok party uk a ṭha to khan tok le thaizing zingka ka thawh hlan ah ca a phan ka va kal le rak ka tong zok mun mang a ti le Falam lan sungah puantom a rak ṭhu zei ka ti an ka ṭhawl nen hi nan in ka pek ti si ha poi tuk ṭung ka ti le motor ah le a kal mah ni ah cun Falam i upa vialte an kan auh dih le Khrihfa biaknak le upa ke zong kai tel ve cucun an kan ṭhuat ko an kan ṭhuat le hmatpung tin a nei lomi pawl a zi kan in zu hna lai hi u hrang nawl le tapung a si tapung nan thoh khan a zi kan in zu hna lai ti bantuk te hna khan ti tikah an ṭhat ning cu ke nanmah lei zong chim nan duh cu chim u ti le kei ka dir i ka chim ka ka luh hlan ah atu kan kaltak cangmi ram i a soro minthang Sung Tin Par a pa hi Khayai Ye Hmu a si. Cun kan Laitlang pumpaluk i SP thu i lu bik a simi Buci U Lian Ham a si. Le tu cu pinsin a la cang. Mah nih caan ka pek. 1963 i Zenan me i u ni van i va chimmi mah te rel hmasa lo chim an ka ti. E ka ti le ka dir. Ke ke Khrihfa cu bia kan chim hlan ah Bible kan rel. Atu cu Kawngsi party zong a si caah kan ram uktu ukatha U Ne Win a chimmi ka rel ta lai ka ti. Mi nih naingan yi tama maso sik piang le pi lo ba ta yi lai sa in tu ha aung min pho yan ဝိုင်းဝိုင်းကူညီရမယ်ဒုတိယအချက်မိသည့်ဘာသာရေးမဆိုမှတ်ပုံတင်တင်လို့တင်ချင်းတင်လို့ရတယ်မတင်ဘဲနဲ့လည်းနေလို့ရတယ်သို့တော့မှတ်ပုံတင်သည်ဖြစ်စေမတင်သည်ဖြစ်စေအစိုးရကတင်ကာမကင်းဘူးဆိုရင်အဲ့ဒါကိုငါတို့ကစစ်ဆေးမယ်အပြစ်ရှိရင်အရေးယူမယ်အတိမခခကရဲကျူချာချွန်း Kan ram uktu tamara ukatha a simi U Ne Win hmanh nih nainganzi pakhat i a lung ai thlen i bata ji kal ahcun a hlawhtlinnak ding bawmh ding a ti si. Cu ukatha U Ne Win nih a ti cang. Pine zong nih khan khon an piuhmi a si, tapung an ti ti lo. Khakha kan nih Falam myone pakhat nih tapung case kan tuah lai timi hi teh ukatha na maw kan san deuh, pina maw kan san deuh ti kha kan i ruah a hau ka ti. Cun hmatpung ṭin nan ṭin lo nan kan ti. Nan ṭin lo zong a ngah ko ti. Kan nih cu ramdang tangka zong kan la lo. Zumhnak ma kalmi kan si caah kan ṭin lo. Cucaah cun U Ne Win min a ṭin lo ding a timi zeicah nan ṭin lo tiah nan kan sik tiah khan ka ti tikah hlatthlat ka pawng ah ralbawi bo thum pa dir. Nangmah ca ka 1982 kum ta a rau tuk cang. Kha hnu ah Mawlamen zong ah Muslim biaknak zong kha thenh a si cang a ti. Kei zong ka dir ve le kei zong carelmi ka si ve ko, ka theih ve. Khakha cu Molemen kha Muslim ram i tuah an timh caah a si. Kannih Khrihfa cu ram chungah hnangamnak daihnak um dingin ram uktu nih ṭha te ram an uk khawhnak hnga ding caah hin thlacammi kan si. Cozah doh dingin ṭhim pakhat hmanh a khongmi kan si lo ti hi bucipa na theih a hau tiah mah cun kan i el. Kan i el lio ahcun maka chairman a ṭuanmi kha Mangkhengmi U He Dun a si. Tang ngan tang sarih tiang seh kan kai le aa daw tukmi kan si le ka u za cang seh za cang seh a ti le mah khan kan ṭen i kan i ṭhen hna lakphak kan din hnu ah kut kan i tlai kan ṭian. Le chim ka duhmi cu pakhat ah van chim ṭhan ka duh rihmi cu 2007 kum ah CEF nih Halkha ah phungchim ah an kan sawm le thlakhat bak kan phungchim ah kan ra. Kan ra le kan tlun lei ah Hakha man kik ka kan phiat le an motor ka ah minung 30 lawng phurh ding a si. 65 an kan phurh, 70 a kan phurh. Zawng rual bantuk a cung hna ṭhutter. Minung pathum ṭhutnak ah pali in kan ṭhutter. Khakha Mandalay tiang kal ding a si. Cu tikah kei nih ka timi cu hihi nan license ahcun pa 25 30 a si. Zeicah mah ti nan ti? Nan hnak a kauh tuk ruangah, nan duhfah tuk ruangah kan Laimi thih cu lomi tam tuk kan thi nan ning a zak lo maw? Ziah Laimi le Laimi matin kan thi kan i dawp kan i thah tiah ka ti tikah anmah zong kha an buai ngai. Cu tikah pastor pahnih pathum ka hnu le an dir. Zei an ka ti ti cu Pathian rian ṭuanmi hna kha bantuk i va ti hna cu an ka ti. Ka sik hna. Nanmah bantuk i upadi zong thei lomi, upadi zong hngal lomi pulpit cung au sawhmi nan tam tuk caah dah kan Laitlang hi miphun dang zong an kan serhsat le kan Laitlang ah hi thih cu lo tam tuk kan thihnak si tangka duh tukmi ruang i kan thihnak si nanmah tu ningzah hngal lo tiah ka ti le ahote an si ka thei lo an zam ai. Cucaah cun atu i kan fanu Sui Hlei Ṭial a kan kaltakmi hi kaltak tikah Thantlang mi um ah cu soba i timi an van phummi Facebook i an phutmi ka hmuh ahcun Nehemiah nih a celh lo bantukin kei zong a celh bak ka celh lo. Cucaah cun atu ah hin ka van nolh ṭhan rih lai. Thantlang mino pawl mah le mah i velhnak ca lawng ah maw nan thazaang nan chuah lai? Hi kong ah hin nan tho lai lo maw? Cun pastor le evangelist pawl pulpit cung lawng maw kan chim lai? Hi kong ah hin teh kan Khrihfa phung ning tein cun kan Lai phung ning te phumnak hnga ding caah khan nan cawl i upa nan tong lai lo maw? MP pawl Laimi ka daw ai Laitlang ka daw ai timi kha kha ziah nan ṭhut sawh ko nan cawlcang lai lo maw timi kha hal kan duhmi hna a si. Le kei hi Myanmar Evangelistic Explosion Ministry in rianṭuannak a neimi ka si. Rengkun zongah Phene Bible College and Seminary Pathian nih Bible siang hmete a ka pek i a nei vemi ka si. Le ka member tam biknak hi Phakan ah a si. Kan member palik zong nih siseh, lawban pawl zong nih siseh, Taluk lawban pawl nih siseh, a ningcang lo bak in an tuah a si ahcun zung bak ah kan kalpi hna. Kan va kal. Thong an khumh zongah thong an chuah ding te tu ci tiang kan ton piak hna. Cu hnu cun a ngah lo le biuha mu kan ton. Biuha mu a ngah lo le pine tiang a kaimi kan si. Khatluk bak in kan zohkhenhmi a si. Cucaah cun miphun dang lap ah kan tuan nain miphun dang tampi kha kan tu ah an rak lut i cucun Pathian bia lawng kan cawm si lo an sipuazi tiang zong in kan khampiak hna. A taya lo i an tuahmi lung an chuhmi tiang kan halpiak ṭhan hna. A taya lo tangka an lakpiakmi hna kan halpiak i khati kan tuahpiakmi hna a si. Cucaah cun atu hi cu van ruat law zei he dah aa lawh kan biaknak zeirel lo a si cang cu. Kan Laimi phunghram kan phunglam zeirel lo a si. Laimi hi kan tlawm tuk le kan tlawm tuk ah hin mu kan tlawm tuk caah thi hi kan i siang lo, kan i ui tuk, kan i zaangram tuk. Cucaah cun Atu hi bantuk a si tikah hin a nu le pa dirhmun ah ka van dir tikah ka ngaihchia ngai. A u dirhmun ah ka van dir tik ka celh bak lo. Cu lawng si loin kan biaknak phungram lei ka van zoh tik zongah celh awk khi a si lomi a si. Cucaah atu hin pulpit cung lawngah bia chim ti loin hi tiang hin ukchuk hmu kha nan va ton hau lo maw pastor vialte hna evangelist vialte hna mino vialte zong nih nan va ton ding si lo maw MP vialte zong nih nan va ton ding si lo maw mah le mah i dohnak mah le mah i thangchiatnak mah le mah i velhnak ca lawng ah maw mah hi mei bantuk in kan alh lai a si lo. Cucaah cun a donghnak ah tlangkawm ka duhmi cu ka van chim duhmi cu hi Nehemiah nih zeitindah a ti? A ngan pahnih a hme hlei sarih ah zei bantuk harnak chung ah dah kan um i zeitindah Jerusalem cu a rawk ning in a um ko i kutka hna cu an kangh dih ti kha nan hngalh. Kannih nih ningzah hmaichiat kan in ti nak hnga lo ra u law Jerusalem kulhnak vampang cu rem hna u sih. Cun annih nih an i thawh i tho u sih law sa u sih an ti. Cuticun rian ṭha ṭuan awkah cun an kut cu an i ṭhawnter a ti. Cucaah atu hin nan thazaang ṭhawnter u. Nan thazaang ṭhawnter u. America i Black Lives Matter pungsan bantuk khan cun si loin Khrihfa kan si, zumtu kan si caah Laimi cu hlan lio lengleng ah hru hru hrang hrang i khuasami kan si lo. Lu to thei lo i a nungmi kan si lo. Kan pupa caan hrimhrim in bianem a rak chimmi kan si. Cucaah phunglam ning te khan an kan serhsatnak, kan biaknak an serhsatnak hi kan phunglam zei an kan relpiak lonak, ningzah an kan huahternak hi a dongh khawhnak hnga dingah va tong u. Bia va chim u. Asilole pine kai u. Asilole tamara chin tiangah Naypyidaw va kal u. Cu i tangka a herh a si ahcun ka neih lo zong ah do cawi chom bak nan tlun kalnak ca ding tangka kan pek hna lai. Tho cang u. Thangchiatnak kan huahmi donghter cang u sih ti kha chim ka duh. Zeicahtiah atu ah mah ti khan a kan tuahtu bawi pawl kha atu bak ah an kan tuahnak kha anmah an i ngaichih ṭhan i anmah an ningzah i ngaihthiam an kan hal ṭhan ding kan tuah kha a hau. Cu hnu ah a ra hnga ding bawi vialte zong nih ee an Khrihfabu hi hrawh khawh a si lo hi ta. An phunghram zong hi nautat khawh a si lo hi ta. An lung an i rual tuk, an i daw tuk ti kha an theih lai i tu hnu ah a kan serhsat ngam lai lo. Cu tikah cun ṭha tein phunglam ning tein an kan uk tikah kanmah zong kan i nuam lai, kan ram zong kan khuatlang zong a ṭhangcho lai timi kha kan theih ding a tlawmpal te forhfialnak ka van chim tami a si. Kan chim khawhnak cungah kan zapi ca Pathian thluachuah rak kan pek piak seh.